Amen. Chibai kahin bol uvin. Ahung kikhom mipi te ho jouse jong chibai kahin bol uve. Eiho hin Pathen dinga hi hoilai mun chu ipeh diu hitam? Pathen in hoilai mun hi lhunna dinga hol ham ti hi athah a hi kahet sasa tin gel pou katin. Tuchung hin athah in gel mong mong le hon dei um kasa in. Gel chil beh kiti ho hi katha nom kei. Gel het phil phul tabanga, okay, ti ho kei a hilou hi. Akip, akenga gel hiu doh hoi sela aban le thulhuhna sem ho kei hin dan ahi. Hitia chu Pathen hin na atoh nom a le ama lhunna ding, akiphonna ding hi hoilai ham? Pathen in hoilai mun hi achuna hi banga hi Pakai Jesu hin athisan kisan, ahin lonsah, ahinna kisan achan ham ti hi athah a Pakai Jesu mina igel diu dei um kasa in. Evangelist, tua pastor ahitan, lhagao va muchi eina tudohpi kapa, kangailut tah kapa Hesei, Pastor Hesei, ECA a. Ama hin hitin ana sei khat kasumil thei pon. Houbung, kho khat ahin houbung sumching khat in. Houbung sumching khat hin, houbung sum a chun loi chal bim kai thei khat achon. Gam a natohna nanei in, kum lhun konin, kum lhun in, houbung sum audit bol phat nahi tah khun, ahung boi tan ahi, aboina chu ipi ham tia le. Aloi choh chu nacham khat atoh a, aloi man le dina houbung sum a nungkoi man nailou ahi a angka chu kati. Loi, houbung sum a chu loi kachoh a, na katoh a, kasum lodoh chu houbung sum chu kanungkoi kit le, loi la kaneidoh, houbung sum la ngai ngai um ding, ti hi chu. Hichu abol a le hin aloi hi mi gucha hon agu mang kha chu. Ahia chu kum lhun audit a hi sum atiu le, um talou. Tu le tun khut a um thei nahi, ati le boi ta chu. Khut a um lou le hoilai um ham ti tau chu. Houbung assembly a ken tau. Ahi chu phat a chu lunghang uva amapa chu nosuh a koidoh ta chu. Ahile chu phat a chu in a hi um a lungkham jen jun a hin kho man. Hiche laitah hi ipi ti tam tile. Houbung upa pun jong kavil khalou, pastor koima jong vil khalou, evangelist koima jong vil khalou. Akhou a Pathen thusei chi jongle hiche pa chu kachun, insung maicham chun lele jong le ama in chu kachun khalou, mi chonse a koi u chu. Igel toh chan a le mi phalou chu, Judas Iscariot tabang chu sum ngailutna. Angka ja chu. Ahivanga chu hiche pa chu nosuh a mi dol um ta jongle. Phatecha a gasulungdam ding le gasemtoh kit ding chu houbung lamkai ho mopohna mama chu. Hia chu alhasetna chu aman akibol doh ahin. Ahivanga alhasetna sudam dinga lom hon asudam kit lou jong chu Pathen a chu themmo khat ahi kati nom chu kei vang. Hitabang chun kei jong hi kipalna nei kahi. Hiche sunga hi tuni chan gei pastor khatcha, ka pastor chan khompi, ka evangelist chan khompi, Pathen thusei a kakilhon khompi, pi, kakitoh khompi, katoh khompi lou hile. Kakihetpi nidang a kana kingailutpi mama, kachena, kasuhna, katongna, chibai eina bol a, eina lim liu lou tamtah khatcha in a hi, khatvei cha hung vil kha lou ahi. Hiche hou natong a demna kasei pon, hou natong ho, athah a ikigel na diu challenge chu a kasei ahi. Hichea houbung sum janga loi chu pa tabang chu kahi chu. Mi chonse kahi chu. Ahivang kachonsena kaumna, Pathen hin koima pai ding aneilou. Pathen hin mi jouse huhhing teitei ding ati jing laiya. Houbung, Christa houbung a hi dan tamtah ikisem uva. Eihon inop nop ipeh mang tho, inop nop ijep mang tho, inop nop isot lha tho uva. Inop nop idop sang uva, idop sang lou sung hi Pathen dop sang lou khat umlou chu. Pathen akipapi lou tamtah houbung a idop sang um chu pe tua jong. Tua jong tekah khat na, kumun num. Hilai ham khat in chiang lun kating. Kum lhun Christmas a ding sil khat tung kating. Houin sana dinga crore 1 tabang tu lang treasure kakai lou ta la ti ve tan. Hitabang lungthim ho hi Pathen in adei lou ahi. Pathen right pa hi houbung lamkai hin, atah kit a chu lha pi uva, Pakai Jesu khut a kon a, Pakai nei pe ti ati a la, toh amaho na man ta, tenggol aman chau ta so. Mi jouse kati poi, hitabang thim hin i um thim tauve. Guitar thah le hoi a hoi. Fender original hihen lang. A guitar chu lakh 10 man hihen lang. Ahivang a gui jong a thah ling an chan kitoh hen lang. A gui chu hetoh louvin, hiche chun la sao kitan mi khat la kipe tale. A pe la khui kicho gin bang hen lang. A ki kitoh lou chu. Hiche sanga chu lai a bit bit thinglhang a vang thing kisui khat. A ki kihetoh chat, a jang jong lui bit bit, ahivang a ki kihetoh chat. Hiche jou chu ka la, hiche jou chu ka man di chu. Amen. Houin thupi tah tah i sa uva, infrastructure i tiu tulai ta, sappao ngan ngan i man u ta chu. Sappao themkhat beh, a jao lou le min u ti sei le kit ta lou chu kati. Hia chu thupi tah tah a, materialistic, materialism, na. Hiti ho hi, Pathen jong Pakai Jesu jong thanom chom ding dan a, gelna lungthim khat nei um ta chu. Taokhom ding kiti jong le mi chu 5000, 6000, 10000 lang kisuhtoh phat le chu Pathen jong thanom le kilom a gel tau chu. Hon lhomcha Jeremiah themgao koma, hon lhomcha kikhop nang keima ka um in, hon tamtah kikhop nang keima ka um in ti chu. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Hia chu tamtah kihon lullul na Pakai thanom chom a gelna lungthim khat. Mi lhomcha khat, lekha them jong um behseh lou, mi haosa jong um behseh lou, avai chang an chang. A kisu behseh lou. Jan hi la a ka koma, an chang thu ma hung jong chu java ti ho ta mo. Hichu le kisukhomna chu Pathen jong um lou di tabang i gel pau di lou chu. I sei le. Chai nang na gel khat chu na te kiti mai thei chu hi jong le. Kin nang in na gel lou a la, gel lou nu, gel lou pa dia ka sei poi. Lhangpi ja lhang hin kho hi. I gel toh chan a le. Pakai a dinga hi hoilai mun mong mong hi ipi kigot ham kati chu. Hia chu, Pathen in mun ahol chu hoilai ham tile nang le kei lungsung ahi. Amen. Nang le kei lungsung ahi. Chuti ahi a chu gel mong mong tang u tu chunga hi. Pathen hi akiphonna dinga hi mun hi ngaito tiu hoilai mun ham. KBC ho bin khat a kipong ta le. KBC ho a dan a gel kit ding chu. Tu hin vang bol le vang chun nal ve ta. A ji ji khat um na ve ta. Adjustment um na ve ta. Hiche thil soh masang peh chun KBC ho bin khat a tabang thil soh le. Denomination dang jousen KBC ho a ti di chu. ECI soh le ECI ho a ti di. UPC a soh le UPC ho a hin nge nge ka lou thei lou chu ne chi pian nge thei a ti kit di chu. CRC ho le ka sei kit di. A denomination politics khat hung lut kit di chu. Henge ahile, hijong chu Pathen a het phat a chu denomination ho lah a jong soh tapoi tiu te. Ahile prayer mount, taona mol a Pathen kiphong ding in gel kit tau te. Molvaiphei langa hung kiphong ta le, ipi gel kit diu. Hmar ho ai, Hmar ho Pathen a koi kit diu. Galmol a kiphong kit ta le, Salah hon, unau Thadou te Pathen a koi kit diu. Jacob prayer mount a kiphong ta le, KBC ho, ahilou le Thadou ho a kiphong kit diu. Hitia hi nangho kihou tang, sa lang lhang lang, Lighthouse gamgi bol dan. Jachat um dan tua i het tau hila. Sa lang lhang lang kikop khom bang uva i lal kei tau hila. Hiche jouse Pathen a het jeh chu, an vet tu chan a, kin Pathen pa jong hin vantil ho toh tou khom in tin, planning and strategy phatechan sem masa uvin te kati chu. Hiche a chu thulhuhna na sem tu chan uva in bol lou le chu ahi. Camp bol a in che le evangelist crusader hon kisei chu ipi ham tile. Israel ten Pakai Jesu chu Messiah chu thupi tah a hung pang hung leng le Rome mite sorkar noi a khut a midang chidang namdang khut a kona ahuhdoh ding a mite chu dopsang ding tah a kinep nau tabang hilou a bongbu sunga hung pen phat a apang thei lou tabang khat ahi. Ama Pakai a dinga hi kiphonna ding mun hi um thei mong mong lou ta chu i um chan u hi. Divided hi chai kei, akal kal a lum lum a lum lum a chai a ama hin hen ding mun anei lou phat a. Bongbu tabang a imu nau mun a hung kiphong chu. Bongbu kati chu, ojep lou jep pun nomo sa hi intin, lungset tah in na Pakai min a i khet thei lou. Ipi ham tile tahsan min a gel ding a chu, amaho mi pengthah ngen ahi ta jeh uva, Pathen loupina ding seina. Hiche hi sopi ho, khumu lou loi, lamjot thei lou loi, hiche ho loi kikal khom a, hiche ho loi bu nehna mun, hiche ho jun tha e thana mun chu, tahsa lungthim, tahsa kampau a tulai seina chu bongbu tabang chu la. Pathen in avettup chan a, kiphonna thei amu jou lou phat na, hilai kiphong e ti kei ta dam ka gel. Hian tunin Pakai Jesu mina kasei nom chu ipi ham tia le, Israel te lungtah Jesu kisan nom lou isei chu, crusade la no sei tapou te. Amaho tabang banga lungtah Pathen thuphon tahsan thei lou hilou ham kati chu. Ibola mi lungtah sei vai ho lungtah le mi kihet thei lou ham. Akang lhang a he tina thu lam pon. Dangka 70, 700, 7000 maicham itoh lou uva le Pathen in igam u suhmo ni he tina thuphon lam pon. Superstitious tah a thil kibolna lam pon. Old Testament toh kikalna lam pon, New Testament toh kikalna lam pon. Thutah a kiphon phat na bilu tha tah hila Timothy lekha toh nasei banga. Anal nal a kilom lom kiphon le mi tam di chu. Front line a hoilam khat a thilpeh, relief camp a thilpeh di bol u le. Henge, ala khat a philanthropic organization ho ham, NGO adang adang ho na bol u chu, society kiloikhomna thil ahi jeh a, evidence. Ahi momo nai, ka thilthot chu alung nai ti hetthei na dinga, lim kamu jong le sepoi. Houbung lamkai kahe ti ho, evangelist kahe ti ho. Lhagao thu a thil kiloikhomna thilpeh ho kisen sen. TCNet, Skynet, media ho kou teitei ding, la sa teitei ding, mi musa teitei ding ti ho. Tahsa thil a kiloikhom ho chun bol tave tau. Kinelkalna chu sai kiloikhomna um thei a, sum le pai thu a jao a chu kholou pu chu me. Houbung toh kisai, lhagao lam toh kisai a natong ho kiloikhom hon. Vetsahna, GMFDI a kona, an ngol ta khom ho sesen, ane si ho chu, tari le ane a choi khom ho chu, maicham ho chu, abonchan, Molvaiphei relief camp a ding an choi uvin tia, TCNet va te ko va, i kikapsah ngai lou pu chu. Gu thim cha, koyam khat ning an siu khat chun, na khut jil lam a na pin, ve lam ya sa an chu. I ka pe du, hei, ni news a ni su hi bo. GMFDI tao khom hon, ni si kan choi khom mai khom, koi ka mi nung sei hi pu te. Pakai Jesu mina kan piu hi phatthei, Pathen phattheibohna toh ani mang tauvin ti, kichai kum bou chu. Front line a chiang le lim la teitei ding. Necktie ho teitei ding, coat suit a kivan teitei ding. Kei nidang laiya Pathen thu a nasatah a kimanchah la, coat suit toh necktie ka kiotoh chan a, ka nu le ka pa damlou a in a pengpeng a, anchang chohna ding jong nei hon louva hotel a puri le cha adon hon a, angen se hon a, kei langa min a chai tapi lai ho chu ka nunggel a le ka kipo tau nom chu. Ka necktie ong ka ti da chu me. Ka nu le ka pa na phei chunga se ka sen ka tuya panin va. Kei mi hon o ye pu, ye pu in tam mun tina o tua. Khobi Christmas in sen ya program full a. Ka nu le ka pa hina ui the thua ma. Bu chan kion thiam lou a. Hilanga hotel a, Herel te hotel a, Heavy te hotel a, cha le puri adon hon a. Ei jong kihon themna phat a, ne ding ni ha ding kikoi ta ti, ti a um lai hon ho chu. Kitohna sa um kati chu. Thutah in chon u te, lungchang pha nei u te kati. Akilom le, avet mai smart tah a. Smart tah a leadership. Smart tah a lamkai ding. Pulpit a mi khat in ahung dingdoh a, T-shirt ahin ki a le. Fe le, ti le. Min ama na kisop thengsel a nei kham bep ma, ani an vang chu a um lou pu chu. Pathen um the, thengsel a kisop, abon chu thengsel pu wala ke lou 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 pu chu me. A thengsel a nei kham bep ma hung kivan a le chu accept. Pathen in accept mai pon a, eiho in accept lou. Ipi a lhagao hoi thona hin, Satan in lungsunga na toh hi chu. Johan bung 2 chang 20 le Pathen chu lhagao in ahou te, lhagao le thutah ahou ding mong hi te. Ahe, ahivang thutah kihou thei lou chu.